simin ngaithai tiu. Lengte pakhatna bung 19. Lengte pakhatna bung 19 na. Chang 4-na kipat in ngaithai tiu. Lengte pakhatna bung 19 chang 4-na kipat in chang 10-na chan hi sim hitin, apoimo dan in gen ve mai le hin pha e. Pathen thu hin ngaithai tiu. Page 474-na. Himaleh ama chu gamthip sunga nikhat lamjot teng ache a, munphi thingbul in akichu tai. Athina dingin adon a, ahung tok tai, tuhin O Lalpa, kahinna lamang tan. Kapu le pate sangin kaphojo diak pongal in, tin. Jesu chun munphi thingbul a chun alum a, a-imu tai. Thakhat in vansolchah in ahung khoi a, akingin, Thouvin la, nen, ati. Avak et le aluchang jona chun suang am a kikang vaithum toh tuithol khat aum a, ane adon a, alum kit tai. Ani veinan Lalpa vansolchah ahung kit a, ahung khoi a, Thouvin la, nen, achuti louleh najinna ding hi tung jou lou ding nahi, ati. Athou a, ane a, ane don tai. Jeh a an nekin ahatsatna jal a chun ni 40 le jan 40 Pathen tang Horeb tengin ache tai. Jeh mun a chun kolhom pakhat in alut a, ageh tai. Jeh phat chun akingin Lalpan thu agen a, Elijah, jeh tah a hi bang bol nahem, ahung ti. Ama chun adonhu a, Lalpa sepai honte Pathen a dingin phatchom kala ngai mama in. Israel chaten nathuthung anuset tauva, namaichamte le, namaichamte asuchim u. Najolneite le chemjam in athat tauhi, kei bep hi kaum tan. Chule kahinna hi langmang dingin ahol nalai uve, ati. Elijah, jeh tah a hin bang bol nahem? Lalpan athu isimte mal eisolpeh hen lang. Amen. Pathen anga panpina donin pauchap hitiu. Lalpa, ka Pathen u, nathu le la kipolkhom dinga nangma a kipana umchan kinem a nabiakbuk hung jon tapoute hi athonin neichemansah kit in lang. Semthak kangaina muna nangman thu hung gen in lang. Thu nagen theina dingin kalungthimteu, kalungthim kotteu kahung hong u. Lungset takin, jalen takin, kalakou nathu chu ahinga hung pomdoh dingin, napanpina donin ka Lalpau Jesu minin kahung neiu ahi. Amen. Tujan a hin Elijah pauchapna lolhingpa, kidemna nasatah khovel in amu ngailou, musak thei hel khopa pauchapna lolhingpa, pauchapna le jeh joh nunga Pathen thilhitheina ala chang tate, Pathen umpina ala chang tate, pauchapna le Pathen nasepna jeh a thil loupi tahtah ala mu tate ho le kipuh kit thei ahi dante le thokitna dingin le Lalpa Jesu nungjui tahtahna dinga hin bang apoimo em ti etna dingin Thuthung Lui a kipat hin vak en le hin ti ngaituanan kanei a. Hiche chu Pathen thu ahoulimnan vak mang le hin tin kahung tel ahi. Elijah in khokhal ding agen lok a, bung 17 eimu. Tichun thu le agen a, meithao le tigol chun thi Baal thempute chunga gol jona achang a. Lalpa eidonhu in, tichun jeh tah a mipite ho hin, O Lalpa, nang chu Pathen nahi ti le nang hi alungthimteu nakihei kitsah a nangma ahung het theina dingun tin adon a. Apauchap a, Baal thempute toh akidem u. Mipi in Pathian amu theina dingun phatchom angai a, thei dan dan a pauchap in adon a, adotna te le Elijah chun akiang un Baal jolneite chu man un, alapu pakhat cha le suhchah sak kiuvin ati, tin. Elijah chungchang le joutu ahina a, ahanla asapna te ho bang imu. Jeh chu ingaito ahile Elijah hi Pathian mi matchah ahi. Lalpan amangcha, apauchapna le angaikhoh piak a, dot le adon thiam bok a. Lalpa a dinga phatchom hiding danin Pathian kiangin agen adon a, Lalpan le apauchapna ala pompiak te chu hiding ahi. Thil loupi tah bol le chun, eidonhu le chun, jeh tah a mipite hin nang chu Pathian nahi dan hung hen tin u, alungthim teu hung kihei in, nangma chu hin hetkhoh lou in a, tin. Pathian in na asep ahi chun, aman choihoina akhuksak ding thu tepna toh pauchapna abol a, asam a. Pathian kiangin adon a. Pathian lung le atung hiti hi, Baal thiampute toh ahung kidemna a khan lolhinna achang u, achang hi ti iheu a. Tichun, bung 19 i et ahi chun, khokhal topna dingin le, 18 a apauchap ahile, khokhal dinga adotna kha, khokhal le ahung bei a. Go suk lou kha asuk kholou ahi ti mai ti chomkim lam in ihe vek u. Bung 19 a chun, jia kual a thil hithei, Baal thiampu Bahemzat chunga le jona chang thei pa kha Jezebel lauvin ajam mang ta. Hi nuijat um deu khat ahi. Mak le kasa sek a. Avel in kasim a, bangti dan a kati o, ti hi kalungin kagel a. Kangaito to sek a. Bung 19 chang bul lam i et ahi chun, Ahab in Elijah thilbol jouse le jolneite jouse chemjam a atha dan chu Jezebel ahil tan ti ahi. Hitah a hin jona chan nunga khan that chimit vek un tite ho bang agenpiak a. Tichun Ahab chun jia chungchang thu chu lengnu Jezebel ahung hetsak a. Jephat chun Jezebel in thupotu pakhat Elijah kiangin asol a. Jinga tuhun phat hile amau hinna gual a la hinna kabol lou ngeingei le, Pathian te chun kei eichuti bol in, akhok jon le eibol uhen tin avak gensak a. Ama le vache le hilou. Jolneite, Baal thiampute chunga, jolneite chunga abol dan dan a khan, jing le tuhun phat hile, mi chunga khut atha gual ma in, nang chunga khut tha ding ahi. Khuti ahilou le kei chungin Pathian in khut tha jo hen, tin thu avaithak sak a, apuak sak a. Chang 3 a i et ahi chun, jephat chun alau a, akipan a, ahinna dingin ajam a. Judai gam a Beersheba lamin ahung a, jitah a chun asopipa anusia tai, ti ahi. Pathian in Beersheba lama ajamsapna jeh kha Lalpan hukdam agot nai diam ihepoi. Abang chu hile, jia pipi chunga Pathian thilhitheina ala heta le ala mutapa kha bang jeh a, jia gual a jam jing ahi ta diam ti chu, joutu ihina muna, Pathian loupina ila musekna mun ngeiya, Lalpan na loupi tahtah eisep piakna muna, jia gual a i umna mun ngeiya hinle, Pathian jani a gingcha sek khan tuni hin kaging lah kit sek ziakin, kajosa, kagal josa jeh a, kagal josa laka hinle, kajam hun um sek hilou ahem ti hi ngaito leuvin kadoh ahi chu. Mak tah khat ahi. Jeh a chun Christian hinkho hi hung kipuk thei le hi, akipuk sek ma le ahi. Jona la puanga, kochuamte ma-angin sual Satan a le gitlouna jouse kajou tai tin, thil lamdang tahtah Pathian in ahun musah te la gendok ta. Hichun Pathian nasepna thupi tah le la chan thu le mi hetin la puangdok a. Kagilou jouse kahaisan tah khen Pathen minin Pathen cha ngaidamna ziakin kahitai ti le ipuang u. Zia mun ma chu imualphouna ahi kit sek hi bang ziak ahi diam? Ngaito ngai tak ahi ta. Joutu ihina mun ngei a hin, iloupina khetchet a um kitna dingin thil hi ala tung sek ei ve ti hi. Jolnei thupi tak, pauchapna lolhing tak pa hinkho a hin mu thei in kahe. Nang le, kei le, ku tobang le, zia gual a um kha ihi tah in le, bang bol ding hiu em ti hi, ki en le hin, amasa takin, doi um kasa. Iloupina mun ngei a hin kipuk kit thei ei ve. Khatvei gal ijo tah ziakin kajo sah tai tia, mo ngam bol a, mo paljam a, ahilou le, kajo nung atai tia, kiveng keilou a um ding hi keilou ei ve. Zia hun chu ngak in Satan le asolchah te ti mai tiu. Gilouna le asolchah te hin zia hun chu ngak in, ijongkhal hun, ikithada hun, ihatlou hun ngak in eila thil jing ngal a. Ziak a chun Christian te chingthei takin um itin u. Pathen chaten ihinna ila neisau hi imansoh kit talouna dingin hapan in pang itiu. Ala bolkhelna kipat hin athak takin kijil itiu, tin ikichel u ahi. Zia mi doilou pa chu ti ta hitin. Zia jat thempu laulou a bang ati numei khat cha chu hung lau jo khai diam ti chu thil mak tak khat ahi. Jole ahinkho a Pathen in jilsak ane, jilsak anop khat um hina. Bung 19 chang 4 kha i et ahi chun dan a isim u kha hi. Himaleh ama chu gamthip sunga nikhat lam jot tianga ache a. Munphi khenkhat a chun juniper thing akiti. Munphi thingbul in akichu tai. Athina dingin adon a. La ngaito kha uve. A history kha bang nung thil kha um lang chomcha kha le. Zia gual banga hanla sap a. Joutu kahi, thempu zia jat in le eijou poi. Ale zia jouse kha that chibit vek un tia kikou pum pum pa kha. Tuna hi chun Pathen ajosaktu hemil tai diam. Eijosaktu chu Pathen ahi tia ahatna Pathen ala umsa kha ahemil ta khat ahi diam le hepoi. Gamthip sunga nikhat lam jot tianga che a, ajam mang a mo. Beersheba lam in ahung a, zia taka chun asoppa anusia tai ti bung 3 chang 3 a bang ti kit vang le hin. Asoppa tiang nasan le ama kianga che dingin adoi talou. Mi jam ahi tah chun. Mi pui alemchang talou ahi chu. Ijamna mun a hin koima ipui nom ngai poi. Zia jamna mun a chun asoppa tiang nasan Beersheba lam in anusia a. Zia taka chun anusia den tai. Tichun gamthip sungin nikhat lam jot in ache kit a. Asoppa ban in avak che be nalai a. Munphi thing noi, juniper thing noi na kichu, athina dingin adon tai. Ahun top tai, tuhin O Lalpa, kahinna la mang tan. Kapu le pate sangin kaphajo diak pongal in ati, ti ahi chu. Ahun tolo tai, Lalpa, eithihsak mai tan. Zia gual a lou neo a um jing jeng hi vang, ahaksatna lom lom e, ala la nep te ding u kadoi chu. Juniper thing noi a, munphi thing noi a um lai hin thina don in adon e, athina dingin adon hi. Kapute le kapate sangin kaphajo diak pongal a ati, akingaito mama a. Zia hun a hin kangaitona um chu tulai boruak kathil ahile. Elijah hin hin thaman um asa tapoi. Abeidong mama a. Agal jona mun ngei in min ahung le jou u. Kidou masangin min avou bang kigen ding hem. Avou jam u. Numei chan avou jam a. A depress ahi chu tulai kampau takin gen le. Hin thaman umsa talou. Hin hile bang tina hem. Lalpa kahinna hi la mai tan, kei hile kapha diak pongal a, kapute kapate sangin ati. Apaochap mai mai ata chu. Aumna taktak la hilou ahi ve. Abeidon man a agen ahi chu. Nang le la lungthim in la um beidong a. Hin thaman um la sa pu, thi jeng kanom in ati chang um sek in a. Zia ho jouse kha Lalpan ahethiam mama. Jan nia khan la pass a hoi takin la pass a, tuni la exam a la fail tau jeh a bang jeh a thi nom jeng la hem. La ngaitona mihem beidong kinkin sek, kinepna thak nei theilou kha, abeidong amang bat bai jeh a, jia gual kha gen mai sek la hi. Lalpan hethiam namai. Lalpan hethiam mamai. La hina jouse toh Lalpa jonpi dingin athah tah in ikichil kit u. Pauchap lolhing pa kha, apauchapna ahung losam ta. Kum 3 le kim go suk lou dinga, khokhalsak dinga pauchap pa, pauchapna kha lolhing a. Hichun go suk kit dinga adon kit tah le, alolhing jel a ti tah jeh in adon a. Ama chungthu a, midang chungthu hilou, ama chungthu a, tu jingkah khan, la um kim diam, atamjo umlou in kei tu jingkah hin kahe. Ka ngaito tah ahile, pauchapna iti hi adik hi ti kha vel in vak gel mai ka kikhom lou tampi um jeh un. Pauchapna ti hi ala dik ngut in kahe. Tihin ka ngaitona ana um a. Kampau pani kila khom ahi kati. Adik pen kati poi o, ka ngaitona hi. Nang o pau nei ten adik lou le dan le lei lhun mai un lang. Ka ngaitona khat um chu, sappao a le prayer sa tia. Hichu, ba he. Thil ba hem khat donna, asking for something ang deuh hin amang mai un kahe. Thil ba hem khat donna gual in amang mai un kahe. Pau jat chom chom a le, thil jat chom chom, thumna, taona, ti te ho, thil jat chom chom a, ei thingtang mi pau a le. Jia ho chu kahe gil poi. Mizo pau a ngei hin le ṭawngṭai kati u. Ṭawngṭai akiti tak chu le, ṭai kiti chu themgao pau amat hun lai a hin thempu te kha aṭai sek u. Pau het lou in bang bang em aphun u achiak u, bang bang em agen sek u, jia chu ṭai kiti ahi. Aṭai u bang bang em nidang lai a, sa o, ki-o sa phun lai a, angnel bang a pu, apu te maljolna don in abak chi tak u ahile, puai bang a sam piak u maljolna apiak gual deu le ahi mai thei. Jia gual a chun, aṭai sek u. Christian ahung hi phat u khan mani pau ngei a ahung ṭai thei tak jeh un ṭawngṭai ti ahung hi ta. Tichun, ei u le Christian ihi masangin pauchap inei poi. Christian ihi nunga pauchapna ti hi ipau kam thah ahung hi ta. Ahoi mama in kahe. Ihet dan le kahet them dan in vak gen ta le hin pauchap kiti chu pau plus chap ahi. Pau le chap kigong khan kampau pakhat pauchap ti hung siam a. Jia chu ahoi dia ki katina chu naupau ahi jeh a kahe diplomacy tak a kagen hilou hi chu o. Ka tui tung nop jeh a kagen hi kei lou, ka ngaitona tak tak ahi chu. Adik ngut e katina le, pauchapna kamat tak le kalungthim a um sek a chu o. Pau le chap hung kilakhom in, thumal pani kilakhom chu thumal khat in isem a, word pani lakhom chu. Chap iti le pau chu pau ahi mai a, pau le ham ti vel lou gen a, chap chu chap ahi mai a. Chap iti tak ahile, asalam himhim in aum poi. Tuang ijut a, cement tuang ijut a. Jia chu ahung tah hoi theina dingin tui ichap sek u. Ahoina ji doina ji kahi. Pakcha bang iphu a, ipakcha phu chu ahung khan jel theina dingin tui iva buak chu ichap u iti ahi. Pakcha tui pi iti le chu pau mol jo le hi mai thei. Tui iva chap a. Ahun phet a kipi ati nai chu. Tichun, tui chap ti te ho, thil chap, chap imatna tapo a chun tak a hin kituak deu in hung chap phei oi ti tak le aphalam gen gen na hung hita. Khuti ahile, pauchap Pathen kianga pauchap iti tak ahile le, aumzia tak a chun hi kahet dan a chun. Mani pau ngei in, eima le eima ihung kichap thei ta. Inu pau ngei in ihung kichap thei ta ziakin, jolnei dang puansak ingai poi, thuhetu dang le ngai ding tapoi, Pathen toh ikikal a eikikousaktu thempu chu um le ngai talou in mani le mani kithemputna thuthung thak in ihung nei u. Ziak a chun kudang ma pauchap ngai lou in, keima kahat theina ding hin kei le kei hi kakichap ta sek a. Kapau mang ngei in kakichap ta ziakin kei a dinga hinna hung piang sek ahi. Zia hi pauchap chu hoina lom lom e kati. Elijah hi ahile, midang a dingin achap piak a, tujan a igen nop pen chu. Midang a dingin achap piak a, bel a Pathen loupina min amu theina dingun, apauchap a. Midang a dingin apauchap a, midang chu achap piak a. Go khal hen ati le, akhal a kimai tiu adot le, Pathen in adot u. Go ju hen juksak in ati le, ajuksak mai a. Tichun, Baal thempute toh ahung kidem u. Lalpa lamin loupi ahung het theina dingun, zia gual in hung chesak in o, hung tunsak in o, tia maicha chu kong ho chu ta. Zia gual chun midang achap piak a. Tu hun a hin ahile chu, ama le ama akichap hing jou tapoi. Achap thei dan um chun chu ga pha sua ding a pauchapna lam sangin, beidonna le depressed lungthim neiyin, kahinna lamai tan, kei hi kapu le kapate sangin kapha jo diak thong a, bang ziak mo, athil loupi Lalpan abolpiak jouse kha ahemil a. Pathen ginumna le pauchapna donhutu Pathen ahi dan ahe jou tapoi. Ama hinkho hi achan dinga ahung kisak ahile, khuti thi nomna nana chu Beelzebul, sorry, Jezebel kianga va kipe mai le hi di ko. Kipe kei lou ahi chu. Pauchap sese bang ngai di, tha dingin min hol lou chu la. Zia chu ei ve. Thi nom kha. Beidong thi nom kha. Ajam vak jam mang sese da in lang chu thi mai di hi. I loupina mun. Pathen toh i kipuanna, Pathen toh i kipolna mun i nutsah tak le beidonna kuk sunga i lut sek mai ve. Thi nom ho hi boi um tak khat um. Kithi jeng leng kati, ahi thamat le um tapoi ti ho hi. Athina di lampi guan piak leu chun haksa sa mama hi. Ati sek u. Taxi houlim a gen sek u, lagi khat hi o kahe poi. Thugen thil khenkhat gen. Kahung gen son, di hung kimu son vak ta. Alokna um kei lou in. Taxi pani hi in kema hin akihoulim u tiu chu. Atek mama tauva. He loi, kei vang in thaman um kasa mama tapoi. Akovel a siat toh, tulai chang kanei, het phak lou toh, ati. Lo, lo, mai ti kikhu toh, hung thu, hung gen tak tak ati. Ahung gen tak tak chu. I nungak laiya, tangval in leng in nei u ati bang bang em gen u jeh u chu thu chu min um ta hen lang. Kithi jeng le kati ahin thaman um napoi. Tulai khangte hi lungthim la akiban jou tapoi khen. I tu i chate i don teitei hepi mama ten le i hepi talou. I ut la kine thei talou. I doi la kine thei talou. Ei chompiak le le i neng na di ha tiang na san la um talou. Ti le ti mai thei ahi. In kema khan akihoulim u. Thi toh na u mama ti kithi jeng tale mo loi akiti uva. Ahoulim lim u. A in u kha det lou deu lai diam. Ahung kilok ta. A in u kha. Hia phet a chu akot kiang u thingbong khat atun kha. Hung kipu kata chu. Katei kalau man na lom lom e kathi tavang e. Thi nuam a du thu sam sam te kha ahung thi di tak tak a chu lau a lau ma hi. Ahun tawk tai, tuhin Lalpa, o Lalpa, ka hinna la mang tan. Ka pu le pa te sangin ka pha jo diak pong ngal in atin. Zia joh chun munphe thing bul a chun alum a, a imu tai. Athina dingin adon a, apauchap a, apauchap mai mai a lungthim tak tak hilou, abeidon jeh ahi. Khat le ni hilou um kha tol ding bou kati la mit te dan ka bak e tu hi. Hin thaman um sa bek lou. Pathen kiang a chu pauchap le, Lalpa hinna thaman le um tapoi. Kham la kimu thei mama lou. I tangval pan la ei khen ta. Loinu te ho jouse la mel la kimu pei mama talou. Ka nu la kati gol a um ngai lou, ka pan la ei gai gai hian. Ka inkuan ka chanau te ho jousen bangma in ei sim talou. Kithi jeng le kati a. Thina di tak tak in vaihom khum pe le chu lau lau di kha hi di hi. Hichun, thi nuam pa chu a imu thi ahi ta chu. Achang a na khen le chu. Munphe thing bul a chun alum a a imu tai. Thakhat in vansolpa kin ahung koi a kiang in, thou in la nen ati, ti ahi chu. Vangphat umna lom lom e. Mi beidong, hin thaman umsa talou chu, lungsettu Pathen chun vansolchah khatvei ahung kan phaksak ahi ve. Thihnopna lungthim nanei tuntun na hin thaman um kei lou a nasah a bang jeh a hing nalai na hem? Thouvin la nen, hepina le jangaina chun Lalpan ahin la hinna suhchah peh a. Thinom dinga decision siam ta kha bang jeh a thi lou la hem? Nangma Lalpan tup le ngim anei jeh ahi. La thi aphal nailou jeh ahi ve. Hinna hi i thu hi kei lou ahi, Pathen thu ahi. Jeh a chun la hin in le, la hin lou in le Lalpa thu ahi. Vansolchah ahung a, thouvin la nen ati. Akhanglou a thou a, avah et le, aluchang jona chun suang am kikang vaithum toh tuithol khat aum a, ane don a alum kit tai. Christian beidong hinkho hi jing mani um nom khop mai. I pao chap chap le le, Pathen in eidonhu ta mong mong lou, Pathen chu thip a thip jeng. Ei chu la, dithei in kipuang, pang in pao chap in kikou jat in. Um sek ma le Pathen chu thip hi, hi jeng. Kithi mai le, Pathen le um taktak lou hi na eiti hun ahi, hile le, Lalpan thouvin la nen, ati. Avah thou vah et ahile Pathen jangaina chun aluchang jona suang am a kikang vaithum toh tuithol khat aum a, ane adon a, alum kit tai. La hinna in vah en te, la thagau hinkho, la nisin hinkho mat dan a khan beidong ten hatna hung nei theina dingin, nu le pa te le kochuam le insung miten i beidong mama e ti he uva, i sepdoh ga hilou, neh ding eipe sek hilou ahem? Jangaina nei del jui sek hilou ahem? Eli kan hilou, suang am a kikang vaithum toh i don ding tuithol a la kikhoisa um sek a chu. Pathen jangaina jeh a i chan hi anasa sek na lom lom e. Jeh a hin Pathen choroi hitiu. Hing talou te hinna dingin Lalpan i naicha a i neh ding i don ding vaithum le tuithol ei la boipeh sek ahi ve. Ki en le chun gen sek, hung gen peh sek pon ka. Tampi tu kha ven na tiu. Lalpa maljolna hi sim le chin sim sek pon la. Jeh a chun Pathen kinga kipak thu gen hi hilou mo kati ahi chu. Alum kit tai ti kit gen e. Gung gung na hen chun lum kit jel ahi ve. Mi beidong te chu bui bui u. Hat thei mama lou. Ahatna ding un min ana nehsah u, tuithol tiang nasan akoipeh u, vansolchah nasan hung sol ta. Lum kit tai. Ani veina ana ti ahi chu bung sa chang sa hi ka. Ani veina Lalpa vansolchah ahung kit a, ahung khoi a. Thouvin la nen a, chuti lou le la jinna ding hi tung jou lou ding la hi, mak ti lom lom na. Thou nom nom te, thou nom nom te, imut thum pa ti ahi chu. Thou nom nom te, thouvin lang, la khualjinna ding gam hi tung thei poi khan la, thouvin la nen. Thou ti, thou ti, thou ti, thou mo ma ti, ati. Athou a ane adon tai. Jia aneh in ahatsak jal a chun ni 40 le jan 40 Pathen tang Horeb tiangin ache tai. Athupi na lom lom e. Pathen jangaina chun avel avel in eikan pha sek a. I hal jou mama lou, hat jou mama lou te neh ding eipe. I khualjinna ding le Pathen toh i kituak theina ding lampi le jia tang Horeb tang chu i tun theina dingin Thagau in ajangaina in eihuhpil a, athi dinga imu a lumsuk pa kha neh ding athon in ahung pe. Khatveina khang jou lou, jou lou chu niveina le hung kou kit ta. Khatvei camping la gulut a, la imu kit a. Niveina thil jat chom chom hung kisiam a, la imu kit jel em ngaito in lang. Jangaina Pathen, jangaitu Pathen in la chunga na asep dan lom lom hi vah nung thil te. Lalpa hi jangai khop hilou ahem? Hiche Horeb tang a Pathen toh la kimaito theina dinga hin Lalpan athon in neh ding hung pe sek hilou ahem? Tahsa thil in la ngaito in lang. Nidang a la nu le la pa te haksat dan ngaito in lang. Tuni tianga Lalpan jia tianga hung puntunna jeh hi bang ham khat alungthim a um hi dingin kei chun kagingcha mama. Pathen tang Horeb tiangin ache tai. Hijeh a chang 7 le chang 8 a hin imu chu, athagau le chao tai, ahinna le chao tai. Jihtu pakhat chun, ajihna chun, zia hun a Elijah thachol dan le abeidon dan hi ingaito le spiritual hin depression ahi ati pi kit ahi chu. Athagau achao tha tai, hatna mong mong anei tapoi tina ahi. Abeidong mama jeng tai, atina hung hita. Chang 9 et ahi chun, zia mun a chun kolhom pakhat in alut a agik tai. Zia phat chun akiang in Lalpan thu ahung gen a, Elijah, zia tak a hi bang bol la hem, ahung ti. Pathen in asol dan tak a chun, Pathen tang Horeb ti kiang in ache tai, ati. Zia chu jam manna ding, zia tak a chu um ding in ati. Mi jam ta na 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 chu kolhom kha le kiselna na mang a. Zia mun a chun kolhom pakhat in aum a, tak a chun alut a agik tai. Zia phat chule Lalpan akiang in thu ahung gen a, Elijah, zia tak a hi bang bol la hem, ahung ti ta ahi. Spiritual depression anei, atiu ati kati kha mo. Pathen kiang a le pauchap ngam talou ahi chu. Akiselna dingin kolhom alut jeng, asohchat theina ding sunsun hol. Khovel dan a dih le dan ahilou le ngaito lou, kilom, kilom lou le hepha talou. Kolhom abang chu jeng. Sakel gual in. Sakel gual gual in kolhom a mihing khat bang um jeng chu nidang lai talou. Chule aum ngai ta chu. Akiselna dingin. Zia phat chule Lalpa ahung a, zia tak a hi bang bol la hem, ahung ti. Mak tak khat chu bang nung ti vak le hin bung 9 chang 9 ti la khat. Thagau a hi, bang hem ti khat la chu i keu lai ti dia mai lou le Pathen a le i hat lou mama hun. Mal ngoi ngoi a i kihet thu um sek ahi chu. Nau le kitho ding ka gingcha, ei le kihi sek ahi chu. Kinepna le kinei thei mama lou, pauchapna la nik thei mama lou, kiduhthui thei mama lou, laisak le le hi thei mama lou. Thagau a i hat lai a chu mak a mak khat um ahi. La jouse hi, la jouse hi i phuah hi le kilom ahi ve, hung tui tak tak chu. I hung lim tak tak le Pathen thu i sim a, kei chanchin jihna hi le kilom a, dik mu te, dik mu te, dik mu te, dik ding ngen cha ahi chu. I hung hal tak tak chu nek lou ding khat cha le um lou. Reverend Vanlalvelan a thu agen ka he, ka nuija mama. Thugen thiam te le, thugen thiam lou te le, thugen thiam te a dingin aphai, ati. Thugen thiam lou te le phatchomna nei ui, ati. Va gen son va king ka tin, ahi ngut ka sak a um a. Agen pakhat ka het a chun, ka loite khat veng pakhat a hin, camping bol ding tia, upate kha ahung committee u le. Akichou chou u, speaker chu ahung koi ngai lou, ei le sathau u kha te, ei le i kou chom chu i vak ding mong a chu lam. Atiu khen akivaihom u ti chu. Pha le ken ka sa, achanchin u chu ka kan, ka kan a, ahung bol ta ngei u. Hi laka chu thugen thiam mama lou. Bangma gen thiam lou upa khat hi nei u ti. Juou le gen thiam lou, thutak le gen thiam lou. Upa khat hi anei u, hipa thugen hun chu hung tung ta. Aloite chu nao takin thiam takin agen jung jung u, campers kha tampi gincha sangin ahung tam u, Aizawl kochuam pakhat a ti. Gincha sangin ahung tam u, athugen hun chu ahung tung a. Atil a chun akichou chou kha, apho thanuam chiat u, ahung nai deu deu, ahuphul deu deu u. Kithang titi hi jeh a khan. Avaihom til lai u, achou gual u kha chu hilou ti dan ahi. Atak tak ahung tun ding kon a chun alau thong u, akimualpho gen ti o, ati pan u, ha pan khop mai u ti. Hichun thugen hun chu hung tung a, hung kithasuk, hung kithasuk a, thugen thiam lou pa hun ahung tung ta. Ache dan a hukdamna lampi kha gen le Jesu Christa thina, athok sik u, athok piakna ti vel ho, evangelical sermon a chu khuti mong ahi mo. Hiche ho jouse Christa kipiakna, kipumpiakna jouse kha gen a hung tung ta, schedule asem u, iti diam bang ti gen diam. Nikhat ni le hiche chungchang hi gen itin u, ajou le hiche sermon hi gen itin u ti kha akihom u ahi chu. Akihom u, ama chan khel khel kha akhok khop mai. Mi lungthim sukphul hun, mi chouthou hun tak, mi vak ti hun tak kha, athugen thiam lou pen pan avak chang kha khel khel. Tile le, lottery abol hi ti adoh kha kha inga si kilepna di dan la um lou. Thu hung gen pan ta. Jesu chu cross in akhai kang o, athita, nang le kei a ding athi ahi, ati le chai ji. Gen be ti dan mong mong he talou. A campus te kha mi, a insung mite, a veng sung u a kou chu mi jeh kha a dinmun he chen talou kha. Campus te ho kha ala kisermon u, o, i upa pu chu gen thiam pon e, ti jo khin gen hen lang, ti jo khin gen hen lang, ti thei chian ala he vek ta te hi jeh pu kha. Alungset talou a, alungthim u khan ala gen piak jung jung u le, agen thiam lou pen pa sermon chu alokpi pen u e ti. Athu ngaitha pen jouse khan ala kigen jel u. Ti hin gen hen lang, ti hin gen hen lang, hi jo le ati na kha, apiang thak kholo thil u e ti. Thugen pa thiam jing le hilou e, thugen thiam lou le phat a pha chuam ti dan e. Gen thiam pa talou khen ti jo khin gen hen lang ti thu ngai te jouse khan ala kigen piak, ama le ama ala kisermon u. Ti deu chun gen hen lang, ahepina thu, alungsetna thu te le ti deu hung kai koi deu hen lang ti le ala jam piak u. Thu ngai te jouse kha ama le ama kigen u le. Thugen pa kha losam le le, athu ngai te lo ti ngui ti e. Hichu um thei tak khat le hi mai thei, ahesa te la khat. Zia gual deu chun, i vak pek mang jep a. Zia mun a chun kol hong khat a um a, agiat tai. Thagau lama spiritual depression anei a, athase mama, mal khat, mal mama in akihe. Tichun mal ngoi ngoi in akihe, aum ngoi ngoi ta. Zia phat chule bangma neilou, lungthangvai taka um laiyin Pathian in ahung kihoupi ta. Elijah, Elijah, zia taka hi bang bol nahem ahung ti ta. Zia dinmun a hin um, i um kha ding o kahepoi. I pauchapna lah hing jou talou. Akilom a biakin kai sek. Laisak le le tui jou talou. I bang bang bol ma kithanomna mong mong nei talou. Dan angen, dan angen. Adim ta. Hi mite hi Lalpa hepina in adel jui sek a. Ahinnau avah theina dingin, hinna vang neitu Pathian in adel jui sek ahi ve. Pathian in mi kisuan la hat ahi ziakin bang nahi am o, zia tak hi bang bol nahem tin. Jolnei thupi tak, depressed ta chu Lalpan ahung holdoh kit ahi ve. Tuna hin le Lalpan nang chu hung kou a, tak mun a hin bang bol nahem. Zillai te hihen lang, insung mite hihen lang, zia tak gam a hin bang bol nahem tin. Mi beidong te Lalpan eihung houpi ta, bangtin donbut ding nahem ti kingaito phat a. Zia tak a hi bang bol nahem. La pauchapna le nik jou talou, la lasak le tui jou mama talou. Insung etkol ti dan le buai mama jing, nekholna ti kong a le buai mama jing te ho. Lalpan zia tak a hi bang bol nahem Elijah ati bol a hin. Lalpan eihung holdoh kit tai ve, Pathian chu phakin um hen lang. Zia bul a hin Lalpan zia gual program eisem piak ta hi bangtin donbut ding hem. Mak katah chu zia hi, chang 10 kha en piak u. Ama chun ahung donbut a, Lalpa sepai honte Pathian a dingin phatchuam kangai mama in. Nuijat um dan chu. Israel chaten la thuthung anusia tauva, la maicham asuchim u. La jolnei te le chemjam in athat tau hi, kei bep hi ka um tan. Chule ka hinna langmang dingin eihol na, ala hol nalai ui ati. Apauchapna masa la tepte un kati kha, la tepte nalai diam u. Apauchapna masa khan ahun tok tai, Lalpa tu hin ahun ta, ka hinna hi la mai ta, la mang mai ta, ka pu le ka pa te sangin ka phasa diak ko ngal a, ti jou chet pa kha. Amasa hi chu abeidonna ahi, ama le ama kingaito a, athom a, akum a kihoupi ti le nei po, ama kha depressed takin aum a, thi mai ka nuam tai. Ka pu le ka pa te, ka insa, ka inthang pa sangin le ka phasa diak ko ngal a, ka hinna la mai ta, ati. Hilele, hinna la di taktak le, Lalpan ahung kihoupi taktak a apauchapna chu jat chu ama ta. Chang 10 ka en le chun, Lalpa sepai honte Lalpa a dingin phatchuam ka ngai a. Lalpan ahung houpi taktak chu kei hi phatchuam ngai kei ve. Israel chaten la thuthung anusia uva, la maicham te asuchim vek u. La jolnei te jouse chemjam in athat a, kei bep bep hi asuakcha chu ka tai. Chule ka hinna hi lak dingin ahol nalai ui, ati. Thi nuam pa kha, ahinna lak dinga min ahol ti ahet ziak a khan ajam a. Zia tak a chu tekol hom a hi um kei ve ati chu la. Agen chet pon a chu. Va gen piak mai tiu. Agen got tak chu. Zia tak hi bang bol nahem ati a donbut nan thi se hi agen. Ka history helou nahem, ka chanchin hung hil ka. Mi phatchuam ngai tak kahi. Tak a ka umna ziak chu mo, asuakcha sunsun kahi khen. Kei bep bep hi Adam chasun kahi ta ken. Ka kol ho mai ka kitom mai lou le. Na jolneite that chimit bep ding chu lam Lalpa tina ahi chu. E khai. Kochuam ahile kei bang louvin bangma bol thei louvin i ngai sek a. Mi beidong i nga, lhagao lama depress toh ten Lalpa na asem thei lou i um tak ahile. Lalpan tak ahi bang bol na hem. Upa lai lai bang bol na hem, pastor lai lai bang bol na hem. Lalpa a ding le mipi a ding a paothat thei talou te ka. Lalpan zia tak ahi bang bol na hem tin ei dong ata chu. Vei chon phatchom ka ngai a, kum 30 upa ka tai, ka paochat le ka thiam a, mi gamtang te ka paochat na na dam tau khen, thugenna le ka bol a pi ka rin le vel tampi ka pang ta khen, ti lam kha ahi poi e, tak ahi bang bol na hem ei ti tho tho. Zia tak ahi bang bol na hem ti Lalpa a kou tho tho. Toi thei talou, upa beidong, pastor beidong, jolnei beidong hi Lalpan ahechen talou. Abolna jeh le, umna jeh le Lalpan ahechen talou. Zia phet a chun Lalpan bang agen tam, zia tak hi bang bol na hem ati tho tho. Jolnei chu kol hom a tom ke kuk ding la hem ati nai chu. Jolnei hi ding a la solna ba chia ta na ti e. Bang ati numei lau a jam la hem ati chu la. Umdan tak a chu. Zia gual hinkho nei kha hi Christian joutu, khovel joutu hinkho na kikoppi ding a cross a khet det a um. Thokitna hinkho kikoppi tate hi khovel na kini jam sek o. Koi tak a hem in i kitom a, ju mun sa mun in i um a, ka paochap le le nei pui ka khop talu ta kikhop khop le bang a phatchom poi. Ahilou le a kilom in va kikhom mai mai ta, bang chu hita le le, la kiselna kol hom kha Lalpan ahung hol doh tan chu. Zia tak ahi bang bol na hem ahung ti tai. Bang tin i ngaito ding um. Lalpa holdoh tak tak. Jamsan. Pathen jamsan gua. Ajamna lam tiang tiang a Lalpan adeldoh te hi chun athemchan nau agen pai pai sek un. Tu sun a khan ka gen a, tampi lou kikhop lou jeh un. Mani siatna mu thei lou a midang kok jut jut te ho hi Pathen lam a chun mi mang ahiu. Mi kisel bu ahiu ti ahi. Zia hi ngaito ngai tak ahi. Zia te chung chu pi ke, zia te chung chu pi ke, in le in kisan mat a gam neocha le midang a ding a ot lou a. Zia gual, zia gual a bol te chu achung u pi ke ti kok ju ju ahi chu. Hile le Pathen toh hung kimaito tak tak chu, kei hi ka lam ati chu. Kei hi ka lam a chung chu. Ka puk se kei tai sa in chun ti tol mai chu. Zia gual teu chun kei bep hi ka i um cha, suak cha ka hi tan. A suak cha sun sun le Lalpa, ka hinna lak tum a, ei hol zia kun tak a hi um ka hi lam ati. Aban kha et thup tiu. Akiangin potdoh in la, tang chunga son Lalpa anga va dingin. Lalpan hun ho theng ding ahi, ati. O chun, Lalpan tihin apot ta, la umna kipat kha hung potdoh in la. Nuamsa mama jeng le chin le. Tak a hi dam dingin kiging cha le chin le Pathen toh kimaito dingin Elijah hung pot mai ta. Ti, chelna o nem tak adong ta, avan phan alom lom e. Tuna hin chelna o nem mun pha i nei lai in bangtin donbut ding la hem. Potdoh in lang, tang chunga son Lalpa anga va dingin, Lalpan hung ho theng ding ahi ti. Pathen in zia mun chu hung ho ding ahi ziakin Pathen toh la kituak teitei theina dingin tang chunga son va ding doh ta. Tujan in le zia gual ma chun Pathen min in i kichel u ahi. La umna, nuam la sakna, sapten agen sek u, comfort zone ati sek u. Zia tak mun a pat kha hung potdoh phot in lang. Daming ka la tina mun a pat kha hung pot phot in lang. Pathen toh kimaito dingin Lalpan ahung chel ahi. Ahi chu boi um khat um kit e, ge tan. Chang 11 B ti mai hi tin a lai lung khai si mai hi chun. Zia chun hui hang takin ahung hang a ti ahi chun Pathen hung ding a ginchat lai pi kha hui hung hang tai. Boi um tai. Zia chun hui hang takin ahung hang a. Lalpa anga chun tangte chu amut kek a, songpite chu le amut phel tan. Pathen toh kimaitona ding tak tak hi thil bailam hilou ahi ve. Lalpa chun hung ho theng ding ahi ziakin Lalpa anga chun hui hang takin ahung hang a. Tangte chu amut kek a, songpite chu le amut phel tai. Hui chu Pathen ahem ti khak lou um ahi ve. I chet theina ding u chu. E, Pathen ahung hi tan, e, hui chu hang tai. Hung ti tan. Lalpa, Lalpa, Pathen thu gen lou, la sia lou, ka ngai kha hi ti le, le bai lam ahi chu. Hung hang tak tak chu. Thugen thiam in thu hung gen a, mi hung kap sui sui a, e, thagau hung ke tai, lom lom mai Lalpa, kei le ei pel kin o, tia pauchap jing le bai chu. Songpi jouse chu le hung mut kek a. Tichun, tang te chu amut kek a, songpi jouse te chu le amut phel tai, ana sap di dan hi ahui nung kha. Lalpa hung na ding a, Lalpa anga chun ji ho jouse hung um a. Aban kha sim le chun himahle, huia chun Lalpa um poi ti ahi ve. Huia chun Lalpa um poi. I thanopna, i emotions, i lam a khut i beng a, Pathen chol a ei lam a, ka kipana lom le ma hun kipak um le ti hi, thi ni a le i sa, hun kipak um lou a le hun kipak um i ti theina jouse hi. Huia hin Lalpa um poi. Huia hin Lalpa um poi. Phulna khel lam ahi Pathen toh kimaitona taktak chu. Thanopna khel lam ahi. I thanopna bei jo nung tak le Pathen toh kimaito bel ding ahi chu. Hui hung hang chun songpi bang ahung mut kek a. I pauchap u revival ahung tung a, damlou te dam u, kengbai te keng in ache uva. Mitthum te mit ahung vat ta. Ji ho jouse kha Lalpa hilou ahi ve, hui chu ahung nung a. Huia chun Lalpa um poi. Chun hui han jo a chun lin ahung ling a ti kit ahi chu. Lin ahung ling a hung chop vel a. Ka ngaitona khat aum chu. Pathen jal da hile le, Pathen in ei ngaidam in tin phatchom ngaina ziakin. Mun pakhat a chun pengkul nunung thu hi agen u, thakhat in pengkul ahung mut le mipi kha lau tai ja u ti chu la. La he ka diam u o, ei sung ngei ngei a. Pengkul thakhat a mut le, Lalpa, Lalpa, pengkul hung kitai, kei hukdam lou in hung khang ka ti uva, kikhom te, kikhom lou te le, biakin lam a jon sau sau u ati. Pathen lau ta diam, pengkul lau ta diam, ken he la. Hi kul a kichok lim, kisuk lau thon vel hun kha ata tam khop mai. Nile Pathen in ahun lai in amangcha Pathen anai kho lou, apha in ngai kho titi. Hi kul in bol le hin tulai, tulai tak hin hi thei ta lou. Tulai tak hin thil um thei ta lou hi jeh hin bang i lo ta ding u. Hui ahung han jo chun lin ahung ling a, ahung kichok vel a. Hichun Pathen hung na ding a chun lampi asel le hin nikom. Himahle lin ling a chun le Lalpa um poi ti kit ahi chu. I sungkuan dinmun ahung kibuai a. I nehgolna jouse le hung buai a, i tu i chate ho bang ahinna bang i chan hun bang ahung um a. Lalpa thu gen in lom lom mai, Pathen in thugen nop anei hi na ti te bang. I ngaitona na um sek a. Lin ling a chun le Lalpa um poi. Milim khenkhat in ahung gen u. Hi hun ma hi Pathen toh kihou hun ahi. La damlouna kum a hin Lalpa toh kihou le chun Lalpan nang ahung soina ding a lin ahung linsak hi pou hung ti ven ti o. Gen he, Pathen in asol hile, en he pu, hile le ka gen nop jo chu. Jia hin Lalpa um poi. Elijah hin ko pat et thei chu. Lin ling a chun Lalpa um poi. Chule lin lin nungin meikuang ahung um a, chang 12 kha en le chun. Lin lin jo nungin meikuang ahung um a. Mei chu hung kuang lut lut, halthianna meikuang hile kilom khenkhat in ahung spiritualize vang vang le na kana sai chu. Hile le, sim le chun himahle meikuang a chun Lalpa um dia poi tina lai. Khoi tak a um ta di. Hui a la um lou, lin ling a la um lou, meikuang a la um lou. Lalpa chu um dia poi, chule meikuang nunga chun ongacha hung um a, hi ve. Hi ve. Thil rapthlak tak tak a rawn thleng a, chung zawng zawng hnuah chuan aw nem takin thil thu a rawn thleng ta a. Zaidam tak leh dawidai dawp takin mi a hung hopui a. Ziaphat chule Pathian aw a hung tung a, a hung um a. Elija chun zia aw chu a het phatin, a puannak chu a lungin a hmai a tuam a. Aw, a potdok a, kawlhawng khat a chun a va ding tai a ti ahi chu. Suklangna te, sukpataona te, kigen lou thonna te, kisukpataona jouse hilou in, Lalpa aw chu aw nem tak, aw ngakcha hung um a ti hi Pathian aw hi sa kei ve. Zia chu ngaikhawk in lang tak a hin whisper khat a hung um mai thei la bil a mo. Zia chu doilouna thilse bol lou ding a neo khat ong a cha um khet kha Pathen aw chu la. La umna gitlouna kol hom a kipat khan Lalpan, thil diklou la bol ding kona kha. Khai, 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 boinu, je kha lem pon a e. Bol ding, la bol nge nge le, gol mun a hung tol ding kahi, ti lou ahi ve. Ye la bol nge nge le, van gam kai lou ding ahi, ti lou ahi. Ong a cha in je kha la bol ding in a kilom e. Jeh hi Lhagao Thengtho aw chu hi. Lhagao Thengtho aw chu jeh hi. Ngaito un lang lungthim chim tah toh Lalpa hi toh kimaito ding ahi ve. Ong a cha hung um a. Elijah chun jeh chu ahet phat in apon a chon in amai atuam a. Hui hung hang a lau pui amai atuam e, hui han lai atuam lou. Meikon lai in amai atuam e, atuam lou. Lin ahung lin lai in lau tak in akisel e, kisel diak lou. Thiangthouna Pathen chu i anga hung um tak tak le chu, a aw chu anga jo pou le kijakcha deu deu mai chu. Agel ngai jeng le ei ha mo jia ti lou ei ve. Thiangthouna Pathen anga chu kei hi mi bol kahi dan kakihe. A aw nem jo pou le kiselna di hol ha hol a hol ngai atai. Jeh chu hi Lalpan Lhagao a apatep takte, ala jam tate Pathen in akoudongna matcha, amatset jo chu. Kivou, kigai, ti ho vel lam sangin, aw thiangtho tak, aw nem tak a Lalpa kouna aw la hei chun dingdoh in la. Lalpa bang ahem la nem toh tin, la thillouna jouse toh Lalpa maito dingin i kichel u ahi. Ong a cha hung um a. Pon a pong in amai atuam a, apon toh akol hom a chun ava ding tai, jeh phat chun akiang in aw chun, Elijah, jeh hi bang bol la hem ti thotho. La doitelna thiang kha. Lalpan la donbutna kha ngai, ngai nuam ahi chu. Jeh tak a hi bang bol la hem ati masah a adonbutna chu, Lalpa jeh tak a hi kisel kahi ti lou. Pao me di ahol a, bang ti he gen lepna di hol ahi chu, ahung pao chat le. Kei sepai hote Lalpa dinga phatchom ngai mama kahi, Israel chaten la thutung anunset tau ahile le, kei chun Lalpa, jeh gon in sochatna, kei bep bep hi um katai tia phatna gen ahi chu. Ani veina dingin Pathen in, Elijah, jeh hi bang bol la hem tin ahung hou a. Ama chun adonbut a. Apa ngai ma in, Lalpa sepai hote Pathen a dingin chang 14 a la et phat le. Lalpa sepai hote Pathen a dingin phatchom ka la ngai mama in. Amasa kha ka la ngai mama in ati. Israel chaten la thuthung nunse in la maicham te asuchim un. La jolneite le chemjam in athat tau hi kei bep hi ka um tan. Chule kei hinna le la mang dingin eihol nalai ui tin adonbut kit a. Amat dan chu. Mi lungthim hi le tao deu deu hi na e. Khatvei lhagao a la chang ta, Pathen teptena a la mu ta, Lalpan acha a la pom takte hi. Ahung kihei kitna ding u hi haksa mama hi ti dan ahi chu o. Lau a lau um ei ve. Kingaito phai te. Mani thiamthu gen nalai. Ningkum a le ka piangthak a, kum masa le camping a ka lut a ka piangthak a. 1910 a khan le ka piangthak ta ti le um mai thei chu. Sot tah dan chu. 10 a piangthak tu jing a dam nalai chu ka he pu. So chang 15, ziaphat chun Lalpan akiangin, "Chen, la hungna Damascus damthip lama kile kit in. La tun phat le Hazael chu Aram a lenga pan dingin sathau nu in." Lalpan sathau anu ta, Lalpa jolnei suakcha a um sunsun kha Lalpan mangpha chom nalai chu. Leng ding sathau nu dingin Lalpan ahol nalai, Pathen lungsetna nasat dan hi. Kei hin jamsan ma le hin eitel tun, eitel nalai a. Lalpa hi jamsan le hin le midang sathau nu ding tah a Lalpan eila ngai jengin Pathen chu choi anung e. Nang chu jam mang le chun le, Lalpa chu jamsan le chun le, Lalpan ana sem dingin nangma ma hi hung hol tuntun ahi ve. Bang gual in kol hom in lut in la, bang gual in kijam in na phatna jouse chu gen in lang, la phatna ziak hilou in, la sepdoh ziak hilou in, ngilneina le jangaina ziak in, midang sathau nu tah in Lalpan ahung pom ahi chu. Hijeh chun hi Lalpa nasepna akuan jel theina dingin, Christa sepbang sem ding nang le kei hi Lalpan eibuat tai ti laisah theina chu hijeh chun hilou ahi. Sem tah hilou le hin le Lalpan eibuat thei le chu koima le nang thei lou ahi. Mi tamtah lah a suaksa chung chun a Lalpan eisem atai. La launa mun a chun che kit ta, ti kit thotho. Lalpan nasemna mun dinga akoina kha, nasem dingin akoi thotho ahi. La pasal kha mi pate sanga fel lou dingin ngai kit. In kiang pa chun dai bang abol a, tuang bang ajut a, mun bang aphiat a, nang vang chu la ti kha e. Insung nu khu en ti, vai ma takin athou a, apao chapa devotion akuan a, ka lupna mun in thingpui ahung dop pi ka, nang chu ahile imut thut nga, tin la hang kha e. Zia mun kha la nasepna mun dinga Pathian in ahung koi ahi ve. Zia tah mun mama hin um den in lang, la pasal kha la pasal dinga pek ahi. La jite chu nang ji dinga Pathian in hung pek ahi ve. Bang ati midang toh tete, nang le midang toh tete, in ting jou leng la hi mo. Kite ting khat cha le hepoi tiu. Lalpan i dinmun dinga eikoina hin kipa kit in u. Zia phat chu le Pathian loupina mu ding ihiu chu o. Dinglou tanglou takin Pathian jon le hin. Zia phat chu le Damascus i mualphouna mun geiya khan Lalpan eile soh kit ta chu. Zia mun hi jolnei la hina mun ding chu ahi. Bang ati tak a hin hi ding neilou a um hial hial la hem. Insung enkol dinga pa bi na pia insung hilou mun chuam a bang jeh a um sek la hem. Kochuam enkol dinga, kochuam upa dinga tel hi na pia, kochuam sang ngai kho jo bang jeh a nei sek la hem, tin Lalpan eikoi chu. Zia tak a hi bang bol la hem, i jamna mun tengin Lalpan eile jeh ta. Bang tin lou donbut ding. Ka ngaitona um. Tulai Christian hinkho hi ka en a. Ka hesoh kei poi, ka het chun chun hi ka en le. Christian te hi i kipah thei mama tapoi. Dan a ngen, dan a ngen in akidim jou tai bang jeh ahi diam. Satan akipah sek ahi ve dan a i ngah ti hao talou te hi. Kipahna di le hol tai ti ve. Kipahna di hol i ti. Kipah thei mama lou hi bang ti di hi o. O, counseling a khan khatvei khu hem kiang kha chun ka gen ta, counseling na. Sapte kampau khat ka het ka lungthim a um mama chu. Ka letdoh thiam pu, thiam lou sa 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 pau in bang gen bong ka tin. Breakthrough begins when excuses end, ati ve chu. I bang khat jouse kha, atop nung le mo, i pau me, i kilepna jouse kha, um tang le breakthrough hung kipan ve ahi chu. Dik hi ka sak dan chu. Suan lang ken vang ka ting poi, hithei pon ka. La hithei lou le, hithei hun tung lou ding chu la. Number 1 a um lou le, number 2 um lou ahi ve. Khatvei na um lou le, nivei na um thei lou. Kochuam a la mopohna te bang hi ka ngaito pek a. Shillong te chu hung changkang le hung fel mama ding ka hung koi jeng a, ginchat gol la bang diam chu ka hepoi. Bial pakhat a ka umna chun nupi khat fel fel a ka ngai hi thupan dingin ka buat chu o. Thupan dingin ka buat u. Kam chu la avak thiam mai jen e, o, hi mi mo ta. Pastor pu, a fel lou chiat chiat hile, hin le kei ka fel lou dia ka. Ati, midang kha le gen se ke lou ama kha ne. A ting lou chiat chiat hile, hin le a ting lou dia ki a ki um chu ama. Ati, la gen not chu de gen nong nong tak ti le kha, nong nong ni la. Avak gen le fel a bang bang a hem kha gen a. Ati le le, khuti lom lou, Pathen nasepna pang lom lou le, kile na thasang ding gon ti ta kikom. Kipah tak in apot a. A ting lou nu, a fel lou nu kha. Bazar mun a hung chu, me hung zuak tak tak. A tin dan chu zai zai. Ne so ta. Bang e. La hethiam u e na mun ken hethiam lou kei ve. Commission a hung bol a thing bang a hung la, khotuai bang a hung la chu. A ngai lou lou hi mai. Ka mok e tu. Tak tak a thu kha tak tak ai chu. Shillong nupi dei la lo thong dia mo ka he chat pu. Ngaito hun lang. Hijeh chun, i um dan kha. I kisel nop hun a chu i thiam, thiam lou mama bangma lou in i kisel thei u, kol ho ma i um nop le chu. I hung bol tak tak ahile chu. International debate competition um le le ama jou di um pon ati thei. Hi gual kha kium sek ahi. Tujan a nei gen nop jop chu, hi lam chu thu chu um tai na. Lalpan akouna chu Pathen in Lhagao in ahung puidoh ta, tuni tengin la hinkho suhsao peh ta. La pauchapna le donbut sek hilou ahem. Bang ati tak a hi um hiat hiat ding ahem, dingdoh in lang, pauchap thak ta. Nang le nang kichap peh in lang. Pathen thilhitheina mipite musak dingin kipauchap in lang. Nang le nang kipauchap in lang, midang a dingin nadon ta. Lalpan nang iting louvin tah louvin um le chun, ana sepna che jom jel dinga, Lhagao meikong hi akon jel theina dingin, semkhom jel dingin, athingphel khat dingin Lalpan nang hi hung sem ahi. La kipe ngam diam? Shillong Happy Valley kochuam hi ahung phat kit theina dingin pauchap kit ta. Lalpan jeh tak Lhagao mei hi akon theina dingin nang hi hung holdoh kei ve. Jeh tak a hi bang ding a um la hi mo Shillong a hin. Kingaito in lang, Lalpan tup le ni nangma mangcha na nei jeh in. Sathao la du di khat le ni chu um hi ven ti. Leng dang hung piangthak dingin Lalpan alampi dingin, amatchah dingin ahung mang nom hi ven ti. Kingaito pha in lang, Elijah gol a jam a, jeh gol a chu um lou dingin, Lalpan ileng tah un nei doi ahi. Athu Lalpan igen te, ileng uva dingin mal eisom peh hen lang. Amen.